Dia misai dia bersih semua dan dia meninggal. Dulu saya ada seorang sahabat pun macam itu juga. Dia setiap trim rambut dia, janggut dia, misai dia, mandi air limau, ketip kuku bersih semua, meninggal. Ini boleh berlaku. Allah boleh bagi tanda-tanda kematian ini kepada orang-orang tertentu dalam hidup ini. Ya, jadi dari sini saya melihat bahwa almarhum Ustaz Ismail Mahmud bukan orang sembarangan. Dia adalah manusia pilihan yang Allah angkat. Dia boleh tahu bila dia nak meninggal dan dia prepare untuk kematian itu. Ya, untuk almarhum Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saudara-saudari sekalian, tentu sudah banyak yang dibicarakan oleh penceramah terdahulu daripada saya. Walau malam ini kita tidak dapat bersama dengan Datuk KJ, tetapi Ustaz Syahri telah menceritakan sesuatu yang saya sendiri nak dengar lama lagi dari dia. Itulah persoalan Gaza ini. Kerana beliau baru balik 2 hari. Tentu Habib Iskandar pun sudah menceritakan banyak. Saya sampai di hujung tadi. Tetapi saya sebelum berangkat kemari, bila dihubungi oleh rakan untuk menggantikan saudara Mustafa Kamil Ayub, saya menyampaikan salam beliau. Saudara Mustafa berada di Perak bersama dengan kebanyakan pimpinan Parti Keadilan, membincangkan strategi, dan saya telefon beliau dan saya kata tolong bagi update sedikit nak sampaikan malam ini. Saudara, situasinya begini, kita gagal mengesan 2 exco ini sejak 5 hari yang lepas. Kita pergi ziarah ke rumah keluarga mereka dan isteri mereka pun tak dapat menghubungi mereka. Dan bila saudara Anwar sendiri pergi bertemu dengan keluarga mereka, mereka sendiri pun sedih tak dapat berhubung dengan 2 orang exco ini. Namun isteri saudara Jamal misalnya memberikan komitmen, Datuk Seri jangan risau, saya kenal suami saya tidak akan khianat kepada perjuangan ini. Kita kenal saudara Jamal ini, YB Jamaluddin ini sejak tahun awal reformasi 98-99. Persoalannya apa? Baik, mereka diperangkap dengan rasuah. Yang namanya rasuah, duit rasuah, perempuan, whatever lah. Dan kes mereka akan didengar pada 10 Februari ini. Kita sudah bincang dengan lawyer. Dan lawyer sudah berikan jaminan bahawa kes ini tidak kuat. Kita boleh menang kes ini. Tetapi apa yang Allah buat sudah dibuat oleh Wajib Sandar tadi. Mereka diculik sejak 5 hari yang lepas, dan kita tak tahu di mana, handphone tak dapat hubungi, apa pun tak dapat, dan maklumat yang kita peroleh ialah mereka diberi kata 2, masuk UMNO atau masuk penjara. Masuk UMNO atau masuk penjara. Dan kita risau sebab masuk hari kedua, ketiga, keempat, akhirnya semalam kita 1 hari bermusyawarah di NPT daripada pagi sampai dekat maghrib. Saudara, kita cuma break untuk makan dan sembahyang saja. Akhirnya kita putuskan untuk buat laporan polis dan mengambil tindakan yang drastik. Maka akhirnya dipersetujui. Saudara Anwar bincang dengan rakan PAS, saudara YB Nizar, Datuk Seri Nizar berbincang tentang langkah yang drastik. Dan kita pun tak dimaklumkan dalam MPT semalam, sebab takut pecah. Sebab nampaknya kita pun sama-sama risau benda ni. Yang kita bicara MPT ialah report polis, kita akan buat kenyataan akhbar, kita akan buat. Tiba-tiba yang meletup semalam ialah pengosongan 2 kursi oleh 2 exco tersebut. Atas dasar apa? 8 hari bulan bila kita menang. Dan bila angkat sumpah sebagai exco di Perak, mereka sudah tanda tangan satu
taklik, lafaz taklik. Saudara yang nikah, yang kawin, lepas akad nikah sah, dia ada lafaz taklik. Kalau saya tinggalkan istri saya 4 bulan tak bagi nafkah bla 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 bla, maka jatuhlah talak satu. Rupanya ada dibuat dan tanda tangan dengan sumpah sekali bahwa sekiranya mereka ingkar ataupun khianat ataupun gagal berfungsi, ya, maka gugurlah jawatan mereka dan kosonglah fungsi mereka. Dan dengan itu kita ajukan kepada Speaker Dun Perak, ajukan hal ini, ya, dan buat kenyataan akhbar dan serahkan kepada SPR. Dan tadi penafian oleh mereka, ya, kalau kamu dah, ya, kami tidak masuk UMNO, kami hanya keluar sebagai bebas. Sama lah tu. Awak masuk bebas, awak keluar, pokoknya awak ingkar kepada pimpinan parti. Gagal berfungsi 5 hari tak dapat dihubungi dan khianat kepada perjuangan, maka benar. Dan SPR katanya minta tanggung untuk hingga esok untuk mereka kaji semua sudut perundangan, sama ada menerima pengisytiharan oleh Speaker Dewan Undangan Negeri ataupun sebaliknya. Ada dua kemungkinan. Pertama, SPR gentleman dan mengguna pakai janji tersebut sebab itu valid, ya. Ataupun kalau itu berlaku, maka berlakulah kekosongan dan kita standby lah untuk perang di dua tempat ini, kemungkinan pada bulan 4 atau bulan 5, sebab bulan 3 pemilihan UMNO. Kemungkinan kedua ialah SPR menolak. SPR menolak kenyataan daripada Speaker Dun dan mereka terpaksa challenge benda itu di mahkamah. Dan benda ini is challengeable, boleh dicabar di mahkamah, tapi dia memerlukan masa. Dan kita bertanya kepada lawyer-lawyer kita, ya. Semalam saya bertemu dengan YB William, ya, seorang lawyer. Dia kata, kalau itu berlaku, maka kedudukan mereka tergantung, ya, tergantung hingga diputuskan oleh mahkamah. Ya, jadi kita apapun saudara bersabar, bertenang, ya. Kita yakin bahwa di sebalik apa yang berlaku ini ada hikmah yang besar. Ada hikmah yang besar. Paling tidak berlaku pembersihan dalaman. Ya, dan kalau berlaku pemilihan semula, maka ini anggapnya satu proses kematangan. Ya, suatu tidak masak. Ya. Suatu tidak akan matang, tidak akan masak kalau tidak melalui proses seperti ini. Ya, nasi untuk masak dia perlu menggelegak dulu, menggelegak tu baru dia nak masak. Kalau tak menggelegak, tak masak. Kalau kita tahu Allah dia kata menggelegak ni, panas ni, menggelegak ni, bagus. Mananya nasi nak masak, tak lama lagi kita nak makan. Tapi kalau tenang saja, baguslah periuk ni, tak menggelegak. Maknanya apa saudara? Maknanya kebuluh lah kita tak makan. Sebab nasi tak akan masak. Saya mengambil sikap yang positif sebab saya cukup yakin dengan perubahan hari ini. Cukup yakin. Ya, pertanyaan kita dapat di Matang Pau dan di Kuala Terengganu cukup luar biasa, meyakinkan kita bahwa konsep keadaan kita bawa ini diterima oleh semua. Saudara, yang kita paham,